Hamren constituency arlo Longpho polling station apharman Shakti Kendra atum arpu kachelar pon. West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Rong Karbi community hall along Longpho polling station apharman Shakti Kendra pen polling station amaiphu lapen konchonbang aphan arpu kachelar ajaime kedeng pon. Lasonsi prekjam adim tame arpu chelar pon bom lapen BJP arat chari asong along ningkan throk pen ephong arpu chelar pon do puta EM Mongol Sing Timung pen mei along jai pon. Lasonsi Rong Karbi PS, Rongchidon PS, Nokterang PS, Nitrongkhang PS, Korbot PS la Longpho PS along anke President Secretary inut banghini atum aphan PS tin ta larponsi akimi arpu chepek ponlo pusi nangthan pachinidun. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun local EM Mongol Sing Timung lapen Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso lapente penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen me-et pen ingsamjin pen mei pachun pon. News Desk Report, Time News Diphu. Orunodoi punoi. Itum ining hang aling si itum klem longlo. Ining hang aling aphan si itum pi longlo. Lapen ke ration card punoi. Itum ining hang aling si pi longlo. Lasonsi belek belek pini hemso. Hemso ta itum ining hang le ma aphan si pi, ma aphan si pipe. Lake ilitum ning hang aphan si pi longlo, paklem longlo, longlo. Lasi te tovar le punoi, me le punoi, lang le punoi, development kedo-an tame ilitum asorkar dokok apotsi ilitum kelonglo. Sorkar le ave pulo tangte lahai ilitum kelongdunji avarsai avelo. Lasi lahelo, non abang ke isi aniyom abang ha central pen bonai tangkok apotsi ningkan throk lo pulo tangte itum abody abang reshuffle nangkok. Laprang non kedamtang phutu mata alangtum ta klem longlo. Ako lasonsi mon ephrang kevangji tame lasonsi lake dobompo. Itum la booth committee keseng along arpu kechelar along kosonsi pini la arpu chelar pon do? Ningkan throk, ningkan throk aphi lo pulo tangte BJP aniyom atengke alongte na booth committee ta reshuffle nangji. Lake hatak central pensi order lo, central pen lo, state pen lo, district pen lo. Lasi ladak pini ke Shakti Kendra la ACC chintum dak Hamren along Shakti Kendra phli do. Pini ke Hamren Shakti Kendra lo. La Shakti Kendra under pasta pho a local committee do, mane booth committee do. Lasi laso booth committee along kisuman adim ke chelar phruilo. Sob le chelar kali, along along. Along ke permanent secretary aphan larlo, along abang ke president aphan larlo, jo lasonlo. Lake mane itum BJP ke ningkan throk, ningkan throk aphi lo pulo tangte reshuffle do, lasi pini ladak reshuffle lo, lasi chingki chethan pen. Ladak abang ke on negotiation lo, gute ta chingki chethan pensi mane pini ladak body abang reshuffle kurilo. Ladak ke election system ave, ladak ke selection, selection ta mane akimi body, aphrang body pen chingki chethan pensi itum pini laso akam abang klemlo ladak. Tangte sir, labangso along state pen ma council pensi laso selection nangpilo mate dak rong local atum pensi labangso select? A order ke state kali, lake ekdom central pen. Central pen ke state body atum aphan pura, state body pen ke district body atum aphan pilo, district body atum aphan ke non itum mondol level. Mondol level ladak returning officer do, ladak hadak pensi appointment lo, lapen ke Shakti Kendra level tara mane returning officer dolo. Halatum vangsi, halatum pensi chingki chethan gute la local committee a body pen chingki chethansi pini laso a selection akam abang ke klemlo.